na, pure jersey. Pure jersey আছে, cross. O dugan kwrwi da phermani a jaga o. Aphuru jo kotor rok phal phali se meke rotation system khai rwnai jat ta. Duita duita unit. Oh, abo bo female ni nai man na? Male. 2017 bisi rogo ADC haphangni phasingtwi Tiprasa rokno rang puisa o yakung sak baithang bachanani bagwi haphang samung bwtang naharmani abo wngkha musuk lirnani. Jersey gai rokno bakjakha kaibrwi o MPCS motha swnamwi oro nini West Zone ni bisingo no khopjago obo Belbari, hinkhe Mandai, Hejamara tei Lolit Bazar o. Kintu aphuru musu joto MPCS mothano 50 ta khe musu bagwi rijak phano musu ni milk production, dudh phalnani, Gomoti dudh bai link khai ri phano proper sorkarni proper management kwrwini bagwi haphang Tiprasa rokno o dudh ni khaiwi dudh phalwi bo kwbangma jwngjal thik mote dam manya. Thang thani kisa ler kha hwnkhe no borokno, borokni dudh tai phalwi maya. Obo hai rok kubuni private o kwbang morok gari bai dudh phalnani sep tong phano, aborokno phalnani sep riya. Omo hai khaino kaham khe naikol jagani bagwi kwbangma musuk bo thwi thangbai kha tabok kaisa kaisa motha o tabok 50 ta ri thani o, motha o 12 ta, kuno jaga o 15 ta. Hwnkhe chwng tini phaikha oro Belbari ni MPWS o, MPCS o phaikha. Phai oro borok bai kok salaikha. Borokni ration bo haino bondo khlaijak rikha, musuk rokni chamung abo saka. Hwnkhe chwng bahai khe borokno toisa ungklok twi phan rwui ADC haphang chubai man abo chwng tini uansuk laikha. Kok salaimani yagulo chwng chonglaikha phaidi. Gomoti hai kaisa Gomoti dudh production khaima hai chwng bo haino ADC ni hoite ADC o kaisa chwng dudh ni tamo tamo item ong, dudh ni misti, doi, makhon, sana, joto wngmani, nini ghee hoite aborok chwng chini ADC no production khaikha hwnkhe chini o LAMPS tongnai, cooperative motha tongnai kaibrwi bo haino borok morok mari mannai. Tei chwng chini o dudh rokno chini ADC ni bisingo hospital, hostel rogo baknani rina rikha hwnkhe sorkari babe paikha hwnkhe borok Gomoti o thangwi tabuk phalmani harassment wngmani rok, o harassment wngna nanglak. Aboni bagwino dakti dakti no jehetu ARDD ani doptor, dakti dakti chwng kaisa kotor project swnamnai Khumulwngo no joto chini Tiprasa sikla sikli samung kwrwi rokno obo hai khe training rirwui, misti ba dudh ni je je manwi swnamjaknai, chocolate phano wngkha, je kunu manwi swnamjaknai, dudh ni joto product tongo, aborokno swnamnani training khlaio. O jaga kaisa chwng industry khai, lukurok, o amchaini lukurok bo haino samung kwrwi rok, cherai rokno chwng samung rwi mannai, tei dudh, musuk liri dudh production khainai borokno bo haino chwng financially support khai mannai. Aboni bagwino chwng tini malai laikha, kok salaikha, borokni kokrok bo khwnakha, khe chwng dakti dakti no o step bo ADC haphangni phasingtwi chwng naharnani chakiyoknai.